Nye na mying gaw Yawhan Tet Chu Wu re, ngai nga ai shara gaw Myitkyina, Janmai Kawng lawk kaw re. Ya ngai magam bungli gaw kaga gaw n galaw, nta kaw sha, nta masha ni hpe sha shadu jaw, hpa shadu jaw galaw ai, ngut jang gaw ya ICRC kaw na anhte ni hpe, matan sawn ni hpe wheelchair basketball kasup na lamang galaw ya majaw, dai kaw shang kasup taw nga. Ndai hku hkala ai mabyin gaw 2011 ning shaloi byin ai re, ja htu ai shaloi ja nhkun kaw byin la re. CC lajang ai shaloi gaw, ning mi ram gaw aten la kau ra nga, aten la kau tim hpang gaw myit gaw grai daw mat ai ra nga. Dai zawn e byin ai hpang gaw ngai, shawng nnan gaw ngai hpe masha karum lawm yang he ngai lu rawt, lu galaw, lu shamu shamawt ai re hpang he, masha ni tsun dan ai ICRC kaw, dai hku anhte zawn e matan sawn ni hpe shaman shakyang ya nga na, dai kaw ning mi jan ram ngai shaman shakyang la, dai kaw na he ngai hkrai ngai gara de tim, ngai hkrai ngai sha galaw, ngai hkrai ngai sha sa, ngai hkrai ngai sha ya sha chyam ai ni shadu re chye galaw wa ai. Ya, anhte dai hku sha kasup ai, hkana gaw tan sawn hkra ngu na he kasup ai re, dai hku shingjawng ai hku gaw n rai shi na, anhte gaw hkumhkrang hkam kaja lam a matu dai kasup taw ai. Dai kaw kasup yang he, naw manang ni hte hkrum na madu mu n-gun lu ai, anhte hpe yu na. Ngai zawn ya hkawm sa hkawm wa yak ai ni mu, myit n daw ga ngu, anhte zawn re kasup yu yang mu, anhte kaw sa wa yang mu mai, anhte mu hkap la dai, wheelchair basketball ya, anhte Jinghpaw mung kaw na mu hkap la taw nga masha ni hpe, matan sawn ni hpe lai ye, dai tim ya gaw masha naw n nga shi, myit n daw ga ngu, masha hpawng kaw mu gwi gwi re sa ga ngu, tsun mu. Ya gaw ta kaja ramma ni mu ya, myit ru myit tsang lam na majaw, nam hpan ni hpe jai lang gaw rai tim, ya hpang e masha ni yawng na akyu byin tai wa u ga a matu, ndai nam hpan hpe koi gam kaw na yawng a katsi kaja tai wa ramma ni byin tai hkra shakut ga ngu tsun yu re. Ngai ndai zawn e hkala kumba byin ai shaloi, ngai hpe karum shingtau ya ai, jinghku jingyu, kanu kawa, kanau kana, nking juk hkut ni yawng hpe grai chyeju kaba sai ngu.